Hnub no peb yuav mus dab tsi os? Peb mus noj ntses. Peb mus noj ntses, peb twb tsis muaj pas nuv ntses ne. Peb yuav qhov twg los? Los, koj tau zoo qhov ko. Ces peb mus nuv ntses. Peb mus nuv ntses yom. Yom. Peb mus nuv ntses ces kuv tuaj koj mus nuv ntses na. Koj hais tias koj tuaj txog Nam Vias no ces kuv tuaj koj mus nuv ntses yom. Koj nim mus pem thaj teb koj nuv lawm ib tug ntses. Ces npaj no ces peb pais ib pliag kuv cia koj nuv ntses na. Peb tuaj txog, peb tuaj txog pas, peb tuaj txog. Lawm hnub no peb rov qab tuaj cia nqaij qaib no lawm, peb mas muaj nyiaj nplua nuj heev peb yuav tau ib, peb muaj nyiaj nplua nuj heev peb yuav tau ib tug qaib diam los. Tus qaib no ci thiab peb plaub no peb noj tsis tas thiab peb tseem muaj ntses thiab na. Ha, haus dej los? Ua li ntawd mas ob tug ntawm no yog ob tug tseev qaib tab tom yuav ci peb noj ntag. Ob tug yog, hnub vas thib 2 thas vas yog hnub so hauv pab thiaj los ha. Haus dej, tsuag, pais tom koj, lub nkauj muaj koj no sab tod pab xij. Ua yog tam no tus no eb no tas xij. ເຮົາລອງສັ່ງເດ້ ເອົານ້ຳດື່ມຈົກໜຶ່ງ ຈົກ 5,000 ເດີ ແລ້ວກໍເອົານ້ຳກ້ອນ ເອົາເຈາະ ເອົາເຈາະອັນໜຶ່ງ. Hnub no yog peb hnub so na, peb tuaj ua si os. Ua yog, ua cas lauj? Niam Suav, nyab tshiab nyab 10 phav li no tiag. Ua nyab 10 phav, yog mas nyab 10 phav ci nqaij qaib peb na. Koj ci thaum mas xaj kiag los? Los, hnub no peb tuaj noj nqaij ci thaum mas xaj lauj. Nyaj sib poob tsis tau. Nws tais neeb cas los cov liaj no tiam sis muab thaiv tag los yuav ua nas xes no. Mas ua koj tus ko ces kuv tus no. Txag kuv pob yog txav kuv neb nco pob nco pob qab txag. Koj me kuv tsis ua koj ho. No kom koj pob qab txag kiag yom. Ua no, ua no, tus koj ua koj mus qab txag koj phob koj thiaj zoo ha. Txiv lub poob qab txag thiaj zoo sai yom. Koj kam. ເອົາບ່ວງໃຫ້ເດີ ເອົາບ່ວງມາຫົກອັນ ເອົາຜັກຂຽມໜ້ອຍໜຶ່ງ ຕຳ ຕຳບັກຫຸ່ງ. ມາເລ່ນກໍບໍ່ງາເຕີ. Hnub no peb tuaj nuv ntses ib tug txog tus pog phab nyaj no tej taw taw ces caum yaum tag thiab tseem lawv tuaj zuaj thiab. Kuv yim txaj kom koj poob qab txag kiag sov. Lam dag na kuv ua koj na. Lawm os. Ntawd puas nqa koj cov koob tsw tuaj? Laiv os. Ua ne, niam tais neeg luaj ntev no cas nyuam qhuav laiv. Khiav pem. Ntxim qhuav kuv saib tiag tiag tso koj rau seb. Laiv los? Tau npaim los? Hais tias yog li cas koj thiaj no. Koj puas thaj no? Ub, koj tsis ua ces koj nyob wb zoo nkauj tiag. Koj tsis los sawv ntawd na. Kuv muab koj kom koj puas nqa tag yog zaum a. Nim koj saib wb ob tug khaub ncaws zoo yam. Wb ntxim ntxim hlub os. Yog, ob tug khaub ncaws zoo yam yom. Hnub no peb tuaj dab tsi? Peb tuaj neej tses. Ua cas koj tuaj txog no koj kav tsij ho txhav txhav mas koj cov yaum, koj cov yaum yog tus laus tuaj txog no tus yau laus ko taw ces cov yaum tus laus tas tas los tus laus ces kuv tej tus laus kuv tus laus qab txha kiag. No tshuav peb yuav tuav qaub noj, no tshuav peb tuav qaub noj. Ntawd no peb muab tso hauv los. Ua ces koj me nyuam tau cov kua txob loj tag npaum na los. Hais twm na. Twm koj tus niam hluas quaj twm. Twm koj tus niam hluas quaj tias peb ntsia peb. Ntsia koj tus niam hluas peb. Me noov xwb. Peb ntsia koj tus niam hluas. Koj tus qaub kua txob tsis lwj. Me mus kiv nas a los npau di nas npau vau lawm le. Kua tsuag. Tau puas tau zoo? Zoo os. Thab npaim os. Pleev ntau ntau, pleev ntau kiag nws thiaj tsis kub hlub. Plaws na, tuav tsis qab mas muag tsis poob tsis laib nyiaj os. Koj tuav kom qab os. Koj tuav tsis qab koj caum ntau a. Tso ob lub. Tsis pom koj muaj ib lub tuav lub lwj tsis koj los. Twb koj tus qaub ntxim hlub tiag. Twb tus qaub ntxim hlub tiag. Nab tas ne. Nab tas no yog kws. Nab tas no, os peb, nab tas ne. Ua me ob pob no nab tas na. Ua cov nab tas no cuag ntsev na. Ntshe lawv muab tau ntsev koj ka. Ntsev twb yog qhov no tab haj le. Kuv tsis ntseeg kuv saib qhov tau. Ua kuv cav tias cov no yog ntsev. Ntsev na. Dag tiag, niag pog ntawd, kuv twb tias nab tas ne, lawv koj niam tais neej hnab os. Tsis saib la. Tsis, kuv tsis ntim ntsev na. Koj tsis saib qhov no. Dag kawg plaws. Kuv yaim ntsev li na. Koj tuaj kuv poob siab thiab thiab, kuv xaj tas muaj hoo tas mij lais kuv tau ces tias koj txoj lus nplog, koj txoj lus nplog koj teej yam qab yam no. Niam tais neeb cas, yog tib no tseem yog dab tsi tseem yog ntsev. Niam tais neeb cas ua tus ntsej muag iab tas. Qhov ntawd tsis tau tiav, tsis tau ready. Ces kuv yeej ntseeg kiag tias kuv tsis txawj lus Nplog kuv hais. Koj ua thaum ub kuv me, kuv tus niam laus wb pais yuav qe, ces lawv rov tau ib daim nyiaj ntog rau kuv na. Es kuv nqa los kuv niam laus tab tag nws, tsuag tsuag koj nqa daim nyiaj no tsis lam thiaj pauv no, kuv thiaj hais lus Nplog tsis meej hais rau lawv tias peb nyiaj no na, tiam sis mas hais lus Nplog tsis meej tias peb nyiaj, peb nyiaj no lawv muab tau ib hnab peb no rov qab rau kuv. Lawv muab tau ib hnab peb no rau kuv, kuv tus niam laus lawv niaj hnub niaj hmo hais qhov no kuv mloog. Yog koj ne, coj los ua toob nyam ntawd yom, ua ntses toob nyam pas, toob nyam ne. Zoo twg nkag koj lub hais yaim. Tiav mas. Ua tau tiav lawm. Ntses. Koj tsis ua tiav. Ua tau tuav qhov tab ntoo. Tiav thiab os, peb tuav tuaj tuav no, lawv hnub peb tuav npaj yav kaj zoo tiag tiag hnub no na. Muab teem nab pas ntawd koj tag. Peb txawj txhav mus koj tsuas noj nab koj. Koj txhav ces. Koj txawj txhav mus koj tsuas noj nab koj thiab. No kom koj zoo seb. Me nyuam phaj nyaj. Koj nim yuav xu da thiab. Tawm los no koob xwb nab pas rau hauv nab no txiav kua ntsuag ntsuav. Lawv tias ua hauj lwm txiav dej mas yog tus no, ua hauj lwm mas dej mas txiav ntsuav zoo no na. Txiav dej os. Txuag dej na. Ua hauj lwm txuag dej. Ces peb cia twm tuam qaub ntshe qab heev lauj, twm laus. Koj tuam qaub ntshe qab heev peb nqos nplaig xwb. Cov niag qhov no yog chob cas thiaj nkag. Twm, koj tuav li cas no twm? Ua twm ob sab tes tsis yog tuav tsis yog. Saib os, Maiv Twm thiab Maiv Twm niam nkawd tuav qaub peb noj. Maiv Twm thiab Maiv Twm niam nkawd tuav qaub peb noj, Maiv Twm thiab Maiv Pum nkawd na. Qab tshaj plaws, ib tug ua ib tug tuav. Qab no ces nyuj thiab twm yom. Qab no ces nyuj thiab twm. Twm, ua cas koj tsis txawj tuav qaub peb noj thiab os? Koj txawj tuav qaub lawm koj hu xws li cas xwb? Tuav tsis koj qhov muag plov. Yog twm tuav xauj ze peb qhov muag plov ntej twg. Ntej muab tso lub no na. Yog koob cw, peb tuav koob cw nyoos no. Ua cas koj zaum koj rov qab muab koj sab tig dua, koj lam zaum no. Ua cas koj sab tes tom koj ua koj, koj sab tes twb ua no dua. Puas ua cas puas mob? Tsis mob. Tsis mob koj puas noj? Puas noj? Koj tseem noj koj cw nyoos peb tsis pub koj noj. Koj phaj nyaj. Koj nug koj niam, koj niam puas pub koj cw nyoos koj noj? Nug koj niam. Yog mas. Ua yuav twm tsis muaj zog tuav los muab rau koj niam tuav no. Cas nws nqa ntxuag qhib ntim tiag tiag. Kuv lub txuj khib loj. Kuv txuj khib loj heev kuv lub na. Koj lub txuj khib loj txuj khib me tiag. Xeeb puas dai. Muab twm ziab twm ua ib zaj. Puas qab? Ne, puas qab mas os? Maiv Os mog. Koj rau mab noog ntau zog yog. Ua, twb tias koj sab tsis laib ua nws tus nyiag noj qhov thiab mas tsis noj. Tus mas nqhis koj ntoo tiag tiag, mas koj txhob noj. Tsis pub koj noj. Koj tsis rau peeb nua los? Tsis tau rau. Xiam lus. Ib txhia khib qhov ob peb tug tuav ces zoo no tiag. Mas koj txhob noj. Peeb nua nej puas nqa tuaj? Muab peb tug hauv los peb tug hauv. Kuv tias, ui, kuv tias cas qab txawv, qab txawv tsis qab meej li. Muab ob peb tug ua ci cov los peb. Ua, nej ua ham ntawd ntses txais mus no yom. Nej ua ces ua yog ntses noj tas ces ntses tsis tuaj tom neb li os, ob niag ntses, neb mas ntses dhau lawm. Koj mus tau koj txhob noj. Ob peb hnub koj zoo tas neb mam yuav ntau ntau koj noj. Xav noj, tseem tsis laib os yom. Ua yom. Tsis muaj pas les, koj tsis rau pas les. Koj tsis rau pas les os. Muaj pas les os. Tej qab qab no yog tsis, tej ko yog mab naus thiab nab pas xwb. Ua los. Ua cas yoov ya ntsoog qeej. Lawv tias kom txhob muab nqaij qaib no. Tus mob tsi, nws muaj xwb paj roos qhov me ntsis. Tsis noj, tsis noj tsis laib. Peb tug tsis tshua tau siav ko kuv noj. Noj tsis tau siav thiab. Tsis muaj xwb xais. Xwb xais muaj paj doos qhov, tsis muaj paj doos qhov. Koj xyaum Tas mim yuav pum av thab li rau, tus no tas tus ua xua. Tus no nqaij ntes yog nqaij npua ntsib. Koj ci nqaij ntses peb noj los? Koj nqa daim hlau a. Ub, laiv kiag lauj, nqa los kuv nqa, muab tus koj tais nqa tus ntses kiag los kuv noj. Nqa kiag, ua zoo, ua zoo mas. Tau npliag siav tso. Siav lawm mas. Laij los? Hả? Okay, are you okay? Are you okay? And okay. Okay. Ub. Tas los. Hả? Wb tuaj ci ntses noj puag tom teb os, muaj kooj cw thiab na. Ua cas koj ris hle tas lawm? Tsis xav hnov yog liab qab os. Kampung kami, kampung ama mama, kasih mamu, kampung kama ami. Ub, tas npej tus me tub mas txawj ua hauj lwm tiag tiag li. Ho lawm, tsis ua cov koj tsis tau siav. Au li no xwb. Ub, tau kooj cw thiab tau nqaij ntses thiab. Ub, yog koj lub ris tas los lub na, kho ris rau, kho ris rau, kho ris muab hluas nraug nyob no los pom koj ces lawv tsis kam tham koj lawm. Tsis pub no. Chim siab. Nws mob taub hau ne, nws mob ko taw nws txhob noj no. Noj tsis laib os. Ib los mob ko taw, ib los mob ko taw noj tsis laib. Mob ko taw noj laib mas. Tsis laib no. Noj laib. Noj laib, noj tus no. Tsis noj. Noj tsis noj no. Tsis pub noj na, noj ces mob mob. Mob mas, noj ces mob mob, ob peb hnub koj zoo tso kuv mam li ua rau koj noj.